Haino hai lam sokphio khaphangni takhuk tai bukhuksong chini mangpili nai tongnairokno. Koktwma Korbuk subdivision bai khopjak Jenta Twisa ADC village ni Motarai Para amchaini. Tangwi hinmale tini Mongolbar ni salo dipurni prai 12ta hai tammani jorao haino hai 43 Korbukni wngwi Motarai Para amchaio tini BJP party ni bana no romphaikha, haino hai Tipra Motha ni party ni yakarwi BJP party ni bana no romphaikha 42 voter. Lok Sabha chongmani gana phairwk phairwk hathaini Tipra Motha party bairwk bairwk hai wngwi tongkha kwrwng kwrwng amchai rogono. Abo hai kheno tini 43 Korbukni bo Motarai Para amchaio mo hai khe bana salaiwi romnani mangpili kasai phaiphukha. 43 Korbukni, 43 ni 21 number booth, Tipra Motha ebong CPM dol takhe 15 poribar, 42 voter. Bharatiya Janata Party bo samil wngphaiha. Tini ei je notun je nobagoto jara phainai, bibhinno dol yakar phainai rokno 43 Korbuk mondolni pokho theke chwng kha bai khuk bai lamsogo. Ebong borok je phaimani mul uddesho karon wngkha, 2018 o Bharatiya Janata Party ebong IPFT jut sorkar porichalona khemo elaka unnoti ebong swkang CPM 25 bosor theke ei 6 bosoro chini o Korbuk Bidhan Sabha no lama, twi, nou, current, solar light, bibhinno unnoti no nukye borok tini Tipra Motha ebong CPM dol yakarye Bharatiya Janata Party o phaiha. Aboni bagwi borokno osongkho osongkho dhonnobad janaiye 43 Korbuk mondolni pokho theke borokno hambai janaio. Jottono nomoskar.